Маршалла ду шуьга, махкахой. Эфирехь ю «Мотт, халкъ, хазна» аьлла йолу передача. Вай сих-сиха дӀахьо уггар хазачу хьал долчу нохчийн маттахь лерина йолу передача. ХӀорш хӀора дийнахь ярх сов хир яцара, хӀунда аьлча иза вай массеран а ненан мотт бу. Тахана вай передачехь дакъалоцуш ву Курчалойн районан «Маршо» цӀе йолчу газетан коьрта редактор, яздархо Кацаев Сайд-Хьасан. ХӀинца дош цуьнга ду. Мотт бохург доккха хӀума ду, нохчийн халкъ кица ду, мотт бу, халкъ ду, мотт бац, халкъ дац аьлла. Оцу дешнаш кхачош ду дерриге а. Цхьаболу нах бу, шайн берана оьрсийн мотт хиъчахьана я ингалс мотт хиъчахьана, церан хӀокху дахарехь цхьана тӀегӀан тӀехь кхиам хилчахьана, шайн декхар дӀадолу моьттуш, шаьш шайн доьзал ирсе бо аьлла хеташ. И бакъ дац, уьш Ӏехабелла цхьана хан тилар чу бахана нах бу. ХӀунда аьлча, кхин цхьа масал дало лаьа суна, вай махкахь вевзаш гӀараваьлла волу поэт Цуруев Шарипа олуш дара тохара, пачхьалкх кхуллу аьлла арадевллачу хенахь, бусулба пачхьалкх хир юьйцуш ерг, тӀаккха лелош дерг кхидара, Шарипа алара. Бусулба муьлхха пачхьалкхехь хила йиш ю, Россехь а хила йиш ю, Францехь а хила йиш ю, Америкехь а хила йиш ю бусулба. ГӀадал гӀаддайча Ӏаьрбийн пачхьалкх ю дон, бусулба дин лелош. Нохчийн пачхьалкх, дуьнен тӀехь пачхьалкх стенна оьшуш ю аьлла хаттар кхолладелча, уггар хьалха шен мотт, шен культура кхио оьшуш ю иза, бахара цо. Нагахь санна вай цхьа Россех дӀа а къаьстина пачхьалкх кхолла лууш делахь а, я бусулба пачхьалкх кхоллар дуьхьа и оьшуш дац, оцу юкъахь Ӏаш хилчий вайга и кхоллуьйтуш ю, амма вай дӀа а къаьстина, я юкъахь долуш а, вай нохчийн культура, нохчийн мотт кхиош бацахь, оцу пачхьалкхах цхьанна а хӀуманах дан хӀума а дац аьлла. И чӀогӀа нийса белхан мах хадош хӀума ду, хӀунда аьлча нохчий ца хилча, шен долчу къомах а хаьдда хьуна. ХӀун до хӀокху дуьненах а, лелочу хӀуманах а? Вай поэташ чӀогӀа говза а олу оцу нохчийн маттах лаьцна, вай гӀарабевллачу поэтийн, Арсанукаев Шайхий, Саидов Билалий, Дикаев Мухьаммадий, дуккха а кхечеран а, Апти Бисултанов, Леча Абдуллаев, ненан маттах лаьцна дуккха а дешнаш ду суна. Таханлера сайн къамелехь нохчийн шина поэтан стихашца ала луур дара. Уьш Цуруев Шарипа, Касумов Сайд-Мухьаммад, и шиъ сайна, сайн хенара, сайн накъост, доттагӀий хилар совнаха, цхьа таг хьайна юххера вевзаш мел хилий, цо язйийриг цхьа дагах кхета хи хьуна. ТӀаккха соьга стихаш цхьа таг вевзаш хилчий бен, тӀаьхьара хенахь яз ца ло, хӀунда аьлча цо дуьйцучунна тӀехь и таг вовзар ву, хьан аьтто бо, цо дуьйцург бакъ ду я дац, цуьнан цӀийца ду я дац хаа. ТӀаккха оцу шина поэто дуьйцург бакъ дуй хаьа суна, церан стихаш даггара язйиний хаьа суна. ХӀара Шарипин «Нохчийн мотт» боху стихотворени тхо студенташ долуш язйина ю. Цу хенахь цхьа университетан учахь а, тӀаккха арахь а цхьа нохчийн маттахь вистхилча эхь ду моьттуш хан яра-кх, цхьа оьрсийн мотт бийча дозалла ду моьттуш, къаьсттина хӀинца зудабераш йолчу юкъаметтигехь цхьа нохчийн мотт бийча цхьа заман тӀаьхьависина ву аьлла хеташ. Атталла дуьнен тӀехь цхьаъ бен йоцу нохчийн кафедрехь болу хьехархоша цхьаьна вовшийн оьрсийн мотт буьйцуш, чӀогӀа цхьа тамашийна хьал дара кхолладелла. Оцу заманахь язйина ю хӀара стихотворени. Акха яр санна, и ца баьлла бацалахь, боьжна бац стигалара, эцна базарахь. Цхьаьнггера юхалург баьккхина бацара, кхоьллина хилла и вай дайша азаллехь. Ас лору дуьнен чохь мел долу меттанаш, нохчийн мотт гуттар а сан оьзда дозалла, Ӏожаллин цамгаро дӀалаьцна меттехь Ӏаш, цу маттахь дийр ду ас весет а доьзале. Цу маттахь нанас со дуьххьара хьаьстина, цу маттахь некъа дош дадас а кхайкхийна, цу матто уггаре гергарчу сан синна, сан генахь цхьа а висча, дог-ойла айина. Касумов Сайд-Мухьаммаде доций а долуш, дуккха а дешнаш ду нохчийн маттах лаьцна. Таханлерчу денахь чӀогӀа мехала маьӀна долуш хета суна хӀорш. Ас сайн къамелан юьххьехь аьллачунна тӀедоьгӀна а ду хӀара, мотт бу, къам ду, мотт бац, къам дац бохург. Са гӀаддайнехь со дӀаволла, вай мотт байнехь къам дӀадолла. Нийса оцу тӀе догӀуш ду и. ТӀаккха кегийрхошка ала мегар долуш ду хӀара, хӀунда аьлча кегийрхой баккхийнаш шайна чул дуьне гина а бевлла, тӀаккха тахана-кхана хиндерг цаьргахь дац, кегийрхошкахь ду. ТӀаккха оцу кегийрхоша шайн ненан мотт дӀалелош, цунах дозалла деш ца хилча, и мотт кхуьуш бац, баьржаш бац. Сайд-Мухьаммаде кхайкхам бу: ас хьоьга сайна цӀе тилла вола ца бах, ас хьоьга сайна той хӀоттаде а ца бах, ас хьоьга даймохк хьайн безахьа бах, ас хьоьга ненан мотт биц ма бе бах. Кхузахь Даймохк а, ненан мотт бохург цхьаьна тохар цхьа эрна, цхьа дешнаш вовшах тасархьама я куьцана далийна дац. Даймохк, ненан мотт, и ши хӀума цхьаьна бен хила йиш яц. Тахана дуккха а адам иштта цхьацца кхузахь вай махкахь хилла тӀемаш бахьанехь, хало бахьанехь дӀабаханарш а бу, тӀаккха и дуьненан аьтто лоьхуш дӀабаханарш а бу, тӀаккха и цӀера бевллачаьрга санна ду поэтан хӀара дешнаш. Ненан мотт язло сан цӀийца, ненан мотт бека сан сица, сан бакъо ю иза бийца, сан бакъо ю цунах дийца, амма яц бакъо и хийца. Вайна хууш ду, хьалха имам Шамил тӀом дӀабаьллачу заманахь туркойн махка, цигара дӀа Ӏаьрбийн мехкашка дӀабахана болу нах, шаьш бусулба пачхьалкхе кхачар бахьанехь шайн гӀиллакх-оьздангалла ларйина цара. Цхьана-шина чкъуро нохчийн мотт ларбина, амма таханлера церан тӀаьхьенаш дукхахьолахь, цхьа наггахь верг воцург, цхьа дешна стаг воцург я баккхийчех верг воцург, нохчийн мотт хууш стаг вац царна юкъахь. ТӀаккха вай тахана Франция, Германия, Америка йолу дӀабахана болу нехан ойла йича, церан цхьаъ-шиъ чкъор хийцаделлачул тӀаьхьа Европехь муххале а церан гӀиллакхашка а бирзина, церан культуре а бирзина, бовр болуш бу и нах. Нохчий биса цхьа агӀо ю церан, хьалха дӀабаханчийн ца хилла аьтто. И хӀун ю? Тахана хӀара дуьне мелла чехкадалар бахьанехь вовшийн тӀекхача кеманца, машенца, цӀерпоштица, телефон тоха аьтто хиларца, интернет хиларца, шен нохчийн мотт ларбан йиш ю оцу дӀаваханчу стеган. Цундела бохург санна ду Сайд-Мухьаммадан хӀара дешнаш: ма гӀолаш, ма хьолаш, ненан мотт шайца, и бийца йиш йоцуш, бовр болчу метте. Ма гӀолаш, ма хьолаш, ненан мотт шайца, и бийца стаг воцуш, лийр болчу метте. Адамана дуьненан аьтто бахьанехь шен цкъачунна аьлла, шена цхьа кхерам болчу хенахь цӀера валар ша ду, цкъачунна аьлла, шена цхьа материальный агӀо лахар, дуьненан аьтто лахар ша ду, амма гуттаренна а аьлла, стаг шен махках а ваьлла, дӀахада ца веза, хӀунда аьлча и стаг шен ненан маттах, шен дайн гӀиллакхех, шен бух тӀера дӀаволуш ву и стаг. Бух тӀера дӀаваьлча, цӀеной тхов лаьттар бац бухахь бух боцуш. Цкъа мацца тӀебужур бу и мох ма-лестина. Дала тӀаьхье беркате йойла-кх вайна. Сайд-Хьасан, хӀинца хьан могӀара боцуш кегийчу чкъуран наха а, мел хӀу дийцча а, халахеташ дара ала ца аьлча, дер дац долуш дерг. Нохчийн меттан сий-пусар дар тахана лакхарчу тӀегӀанехь ду эр дацара ас, хӀунда аьлча и мотт хала бу, чолхе бу, бийца атта дац олий, хийла олуш хезна сан шина лергана. Ткъа хӀинца хьо кхолларе балхахь болх беш хьо дуккха хан ю, хьуна оцу нохчийн маттахь язбеш болчу могӀанца цхьаллиг цхьана агӀор хало хуьлуш, ницкъ хуьлуш, хӀумма а тосалой? Делахь ца тосало-кх, хала ду аьлла-м. Къа ца хьегча, хӀума хуьлуш дац кхин хӀокху дуьнен чохь. Ас со школехь хьехархо волчу хенахь дуьйна зийна хӀума ду иза. Сан дешархой оьрсийн бераш дара, гӀалгӀазкхийн бераш дара, кхечу къаьмнех а бара. Школа-интернат олуш спецшкола яра иза, массо а къаьмнех бераш вовшахтоьхна. Хьекъалан, кхетаман жима тӀаьхьадисина цомгуш бераш лоруш дара уьш. Оцу берашций ас хӀетахь, дӀадахана бӀешеран 80-гӀа шераш ду уьш, нохчийн мотт гӀалахь, школашкахь я Гуьмсехь Ӏамош боцуш йолу хан ю иза. Ас директорех, завучех дага а ваьлла, сайн лаамца йолийна эксперимент яра, оьрсийн меттан урокаш, параграфаш хьалха а йохий, царна дийца дезарг сиха дийций а волий, мукъаяьлла йолу урокашкахь, сахьташкахь царна нохчийн мотт Ӏамош. Курчалой-Эвлара хьалхара школе а вахана, цара цигахь тишъелла, иштта юьстахъяьхна йолу абат книгаш а еана. Нохчийн маттахь царна иза берашна деша Ӏамийра ас йоццу хенахь. Мел хаза хетара царна и, мел доккха хӀума хетара царна и, шайн нохчийн маттахь еша Ӏемча, хабар дийца Ӏемча. ГӀазкхичунна, гӀалгӀазкхичунна, гӀезалочунна, кхечу къомах волу стагана Ӏемаш болу нохчийн мотт нанас дена а вина волчу нохчийн стагана, нохчийн берана Ӏемар бац бохург и бакъ дац. Бакъ ду кхин цхьа хӀума. Вай къоман кхетам тӀаьхьабисина хиларе терра, дайша-наноша цхьа шайна ца хаар бахьанехь, цхьа шайн белхаш тӀехь, цхьа Ӏедална гергахь диканиг хила гӀерташ болу хьаькамаш дуьйцучух тешна, царна тӀетевжина хӀумаш леладо, тхан берашна школехь нохчийн мотт ца эшар, царна наха юкъабевллачу оьрсийн мотт безар бохуш. Тахана дуьхьало еш стаг вац вайна, и нохчийн мотт тӀе а девлла. ХӀинца изза Дагестан хьалаьцча, масала, дуккха къаьмнаш ду цигахь цхьана республикехь дехаш, шайн маттахь школаш йолуш, кхиберш ца бийцича а боху ас. атталгӀа нохчийн юьхьанцара йолуш школа нохчийн маттахь ю Дагестанехь. А Нохчийн республикехь дехаш долу вай, тахана и оьший, ца оьший бохуша, книгаш юй вай, яций вай бохуш, цхьа я йоцу проблемаш хӀиттош, цхьа я йоцу гӀайгӀанаш еш дац, къийса а къуьйсуш Ӏаш ду. Вайна телевиденехь гуш ду, оьрсийн халкъо, оьрсийн Ӏедало, Прибалтикехь, кхечанхьа оьрсийн маттахь хила еза школаш бохуш, дӀахьош йолу политика кхечу пачхьалкхехь ю и. А вай республикехь вай и лахахь болчарна и оьший ца хаьа, тӀаккха халкъана шайна хӀун лаьа ца хаьа. ДӀадуьйцуш волчух, кхеташ волчух цуьнга ладогӀа а ца лаьа, цо хӀун дуьйцу ца хаьа. Мацах Дала гечдариг Абузар Айдамиров хьийзаво бахара цо обкомехь, райкомехь, пленумашкахь иштта нохчийн мотт Ӏамор сахьташ тӀетоха деза, и лакхарчу тӀегӀан тӀе баккха беза аьлча, цхьамма элира бахара. Нохчийн мотт дӀабаьлча шен книгаш цхьанне ца эшарна кхоьруш ву и, цунна гӀазкхийн маттахь язъян ца хаьа. Абузарна-м хьан хаьара гӀазкхийн маттахь язъян, и шайна мотт хаа моьттуш болчарначул дика. Амма и нохчийн яздархо вара, и нохчийн халкъан яздархо вара. Цундела цунна нохчийн мотт наха бийца а лаьара, наха бовза а лаьара, оцу маттахь шен книгаш еша а лаьара. Иза хӀора стагана шен доьзалехь лаа дезаш дерг, диса дезаш дерг ду. ТӀаккха Дала кхуллучу хенахь нохчий ду аьлла кхоьллина ду-кх вай. Дала Къуръан тӀехь боху: «Шега-м шу цхьа халкъ дина, цхьа гӀиллакх долуш, цхьа юьхь-сибат долуш кхоллалур дара, делахь ша шу тайп-тайпана къаьмнаш, шай-шай мотт болуш кхоьллина ду, шу вовшийн довзийтархьама, шух вовшийн пайда эцийтархьама, гергарло леладайтархьама», аьлла. И гергарло-м вай хӀинца тахана Россехь дехаш хилча, вайх массерах гӀазкхий хилча хуьлуш дац-кх и гергарло. И гергарло хӀора стаг ша-ша вуьйш, хӀора къам ша-ша дуьсуш, ша муьлха къомах ву, ша хьанах хьаваьлла ву, ша мила ву хууш, тӀаккха кхечу къомаца долу гергарло лелош, уггар хьалха шен мотт хаа беза стагана, адамана. Цул тӀаьхьа меттанаш цунна мел дукха хии дика ду. Суна кхин цхьа масал дало луур ду. Индера цхьа студент вевзинера суна Махачкалахь университетехь. Оцунна шайн Индин къаьмнийн кхоъ-биъ мотт хаьара цунна. Хинди, урду, кхиберш. Цу хенахь школехь Ӏамийна ингалс мотт хаьара цунна. Россе хьавеанчул тӀаьхьа оьрсийн мотт хаьара цунна. Махачкалахь университетехь доьшуш хиларе терра суьйлийн мотт хаьара цунна. Нохчийн мотт Ӏамош ву ша, хьадуьйцучух кхета а кхетара и. Шена хӀинца дуьхьал къамел дан ши-кхо кӀира бен хан ца оьшу бахара цо. Хьекъал долу стаг иштта хуьлу шен бух тӀера дуьйна хьала. ТӀаккха стаг мел воккха Ӏилманча хилчий, мел воккха говзанча хилчий, мел воккха хьаким хилчий, цунах пайда бац, боций вайна хаа а хиъна, хӀинццалц цхьа Нохчийчохь кхиъна а вацахь, нохчийн мотт хууш, безаш а вацахь, иза мел воккха турпалхо хиларх цунах дан хӀума дац, цуьнан цӀийца и нохчийн мотт бацахь, цунна и безаш а бацахь, и шен халкъана а, махкана а пайденна а вац. Тахана Дала мукъалахь, цхьа нисделла, тоделла дӀахӀуттуш ду вай дахар, цхьа беркате новкъа а девлла вай. Дала аьтто бойла-кх вай дикачун тӀехь. Амин. Сайд-Хьасан, хьуна баркалла, Дела реза хуьлда тахана хӀокху къамелехь дакъалацарна. Нохчийн матте безам болчуьнга бен оцу тайпа къамел далур дац, хӀунда аьлча и мотт багахь со нохчо ву бахар тоьаш дац, и даг чуьра дуьйна шен цӀийх боьлла бацахь. Цундела ахь дина долу къамел мелла а мехала хир ду вай ладогӀархошна. Кхин цкъа а хьуна баркалла, Дела реза хуьлда.